Қазір сіздерге АВ витаминін ішіп, Адинада болған результатпен бөлісетін боламыз. Адина, менің атым Адина. Мен витамин ішіп жүрім. АВ деген витамин көмектесті маған. Басым 10 күн бой ішіп едім. Басымның ауырғаны қойды. Гемоглобинді көтерді. Осы витамин күшті. Жаным. Мне бізде один этот ЦП диагнозы, және де мне АВ витаминін ішіп, японский продукция. Ішкеннен 10 күнде басының ауырғаны қойды, және де анализ тапсырған еді, гемоглобині көтерілген екен. Я.